Pem toj pem toj. Ub, qhov cawv kawg zog li no. Koj puas qhov cawv thiab? Nyob qhov no ntsia ntsoov sab tid mas Xi Vas thiab Hang Tsuv hab lub xav Laag Ciuv. Laag Ciuv pem no. Tag Xua rau los? Tag Xua nyob tom no. Tag Xua tom no. Tom no pem. Ho txoj kev no ntau Xwm Loos, Xuav Loos. Xuav Loos, Xuav Loos los xav hais Npam ne? Npam. Nrad yog Xuav Lem. Xuav Loos Xuav Lem huv na. Haib tshaj yom. Hnub leej tuaj ua si tsis muaj hluas nkauj tau nrog ua si kiag chim siab tshaj. Siab kawg li os. Kav liam mas muaj wb ke xwb ces lom zem. Thaum me tab luj no nyuam qhuav tuaj tau ua si ib zaug ntawm lub. Kuv ua li tiag. Hnub no kuv thiaj tuaj txog no, thaum me tas no tsis tau tuaj ib zaug kiag. Hnub no pom pom huab thiab tsis pom tej tid xwb, nej txhob xav cas, muaj sij hawm no peb mam rov qab tuaj ua si dua yom. Ho txoj kev tim no yog txoj tuaj peb xav tuaj txog no na. Txoj puag tid yog txoj nej xav tuaj yom. Npab Ia, teb chaws Npab Ia zoo no. Npab Ia nyob puag nrad, Npab Ia puag nrad. Lub qhov nyob no yog. Lawv lub qhov npoos lub no tob tshaj plaws li. Lub qhov thaum ub lawv sib tuam tsav lub no. Yog kws tob tshaj plaws yus. Thaum lawv no lawv tuam tsav. Qhov no thaum ub lawv ua tshav rog lawv khiav mus nkaum no yom. Haib tshaj plaws li, ib lub loj tob tob hauv no thiab. Koj mus ze ze mas. Pob tes lub no yog cas li tob cas li.